Kedai Aceh itu memang benarkan pelanggan beli barang walaupun tak cukup duit, asalkan bayar sikit-sikit bila mampu. Bukan saja strategi bisnes, tapi juga bina kepercayaan. Bila pelanggan rasa dihargai, diorang akan terus setia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Hairul Vlog Channel ya. Ini kemarin sempat saya ulas juga di video sebelumnya tentang saya bahas itu, kata next time saya akan bahas tentang kedai Aceh yang ada di Malaysia ya. Sebelumnya saya juga menyapa untuk teman-teman TKI yang ada di Semenanjung Malaysia, TKI Johor Bahru, TKI Malaka, TKI Negeri Sembilan, TKI Selangor, TKI Ampang, dan juga TKI seluruh Malaysia lainnya. Dan juga tak terlupa juga saya menyapa untuk teman-teman TKI yang ada di seluruh dunia. Ada TKI Jepang, TKI Korea, TKI Polandia, TKI Jerman, TKI Lebanon, TKI Oman, TKI Jeddah, TKI Mekah, dan juga TKI seluruh dunia lainnya. Sebelumnya saya juga mengucapkan buat teman-teman semua yang saat ini lagi sakit, semoga sakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan sakitnya sebagai penghapus dosa. Dan juga tak terlupa juga saya mengucapkan buat teman-teman warga Malaysia, baik yang kenal ataupun tidak, baik yang berperangai IQ 15 ringgit ataupun type M yang seperti itulah, saya mengucapkan semoga dalam keadaan sehat walafiat dan juga dipanjangkan umurnya dan dibanyakan rezekinya. Ini kita akan ulas tentang irinya warga Malaysia dengan kedai Aceh yang banyak menjamur di Malaysia, teman-teman ya. Dan kedai Aceh ini cukup familiar, geng. Saya kan 10 tahun di Malaysia, jadi saya tahu semua. Jadi apa yang mulai dari rokok, Indomie, mie instan itu, wah itu obat-obat itu lengkap ada di kedai Aceh untuk produk Indonesia. Bagi teman-teman warga Indonesia yang ada di Malaysia ataupun TKI yang ada di Malaysia pasti paham gitu kedai Aceh gitu. Di samping kedai Aceh ini juga bisa membeli produk-produk asli dari Indonesia, kedai Aceh ini juga menjual obat-obatan gitu ya teman-teman ya. Terus apa lagi ya, pokoknya obat-obatan, makanan, bahkan di kedai Aceh ini juga dia menyediakan untuk pengiriman uang, geng, dan biayanya ya murah lah gitu ya teman-teman ya. Gimana menurut teman-teman? Silahkan komentar dan baku hantam di kolom komentar gitu. Nah, ini unik, ini kita ambil dari Back to Nine kedai Aceh, jangan lupa bang. Nah ini salah satu irinya dari warga Malaysia gitu teman, tentang kedai Aceh gitu. Oke, kita lanjut nonton videonya. Tak sekarang ni kedai Aceh tiba-tiba macam cendawan lepas hujan. Sekejap je dah ada satu kat setiap lorong. Macam mana kedai kecil macam ni boleh lawan pasaraya besar? Dipegang orang Aceh, betapa berkuasanya mereka dalam sektor kedai lucu. Bangunan haram kedai Aceh di bawah jalan. Barang ini bukan barang Malaysia, ini barang daripada negara orang tu. Jika di Indonesia ada warung Madura yang membuat minimarket sekelas Alfamart ketar-ketir, maka di Malaysia ada kedai Aceh milik warga Aceh yang membuat minimarket warga Melayu Malaysia kejang-kejang karena kalah saing. Warga Aceh memang dikenal memiliki semangat wirausaha dan jiwa dagang yang kuat. Mereka memiliki reputasi sebagai pedagang yang ulet dan gigih, serta memiliki kemampuan untuk beradaptasi dengan lingkungan baru, sehingga membuat warga tempatan Malaysia kalah saing dan ketar-ketir dalam menghadapi perantau dari Aceh yang sangat hebat dalam berdagang. Perasan tak sekarang ni kedai Aceh tiba-tiba macam cendawan lepas hujan? Sekejap je dah ada satu kat setiap lorong, macam mereka punya franchise. Mi goreng ada, sabun ada, rokok seluduk ada, ubat kuat confirm ada. Kadang-kadang rasanya lebih banyak daripada kedai runcit kita sendiri. Mula-mula nampak okey, semua kata alah, tak kisahlah, dia orang cari rezeki. Tapi bila tengok kedai tu buka sampai pukul 2 pagi, harga kadang-kadang lebih murah dari harga minyak. Kita pun mula rasa pelik, apa sebenarnya yang sedang berlaku? Bila tengok
bukan satu kedai, bukan dua kedai, tapi dah berderit-derit, macam dah jadi satu komuniti. Siapa yang support ni? Siapa sponsor kedai-kedai ni semua? Dan yang paling menghairankan, kenapa polis pun jarang nampak? Kadang rasa macam kedai tu punya special pass. Kita pun jadi confused. Kita ni tuan rumah ke atau penyewa bilik kat negara sendiri? Biar betul siapa sebenarnya yang memerintah pasar malam ni. Kenapa banyak kedai runcit dipegang orang Aceh? Sampaikan gelaran kedai Aceh dah jadi sebati dengan kita sebab nak menunjukkan betapa berkuasanya mereka dalam sektor kedai runcit. Mereka ni bukan kaum Cina atau India tau, tapi serumpun dengan kita yang bukan warga negara Malaysia. Pelik tak macam mana mereka boleh buka kedai runcit dan berniaga dengan mudah? Siap berjaya pula tu. Jangan bagi alasan yang kedai Aceh tu kedai tak berlesen pula, sebab kedai mereka ni ditubuhkan secara sah mengikut undang-undang. Kalau betul tak berlesen, kenapa tak diserbu pula? Setuju tak kalau saya katakan yang Melayu gagal bersaing? Nah, betul apa yang disampaikan oleh abang ini gitu ya teman-teman ya, bahwa kedai Aceh itu dia itu memang resmi mempunyai lesen ataupun surat izin dari pejabat kerajaan Malaysia. Jadi buat netizen Malaysia yang tidak tahu apa-apa tentang SSM, tentang peraturan nih, dengarkan abang ini ya, bahwa kedai Aceh itu dia mempunyai lesen yang resmi dari kerajaan Malaysia dan tidak dapat diganggu-gugat apalagi ditangkap oleh pihak polis gitu, karena dia punya lesen sendiri ya teman-teman ya. Oke ya, semoga paham ya. Yuk, lanjut kita menonton. Dari segi ekonomi, dengan mana-mana kaum serta gagal menjadi pemegang tampuk pemerintah negara dengan baik adalah disebabkan orang Melayu ni memang lemah, dan bukan disebabkan faktor kaum Cina menekan orang Melayu. Sebab pelik macam mana orang Aceh yang satu geng dengan kita ni pun boleh berniaga dengan mudah. Bayangkan kalau kat Malaysia ni ada jutaan warga Aceh, mesti mereka dah jadi saingan sengit kaum Cina dalam berniaga kan? Jadi sekali lagi saya nak tanya, setuju tak kalau saya katakan yang kaum Melayu ni memang kaum yang lemah? Kalau tak setuju, tuliskan dalam ruangan komen sebabnya apa. Bila dengar nama kedai Aceh, ramai yang pelik. Macam mana kedai kecil macam ni boleh lawan pasaraya besar? Orang ingat kedai kecil macam tu takkan mampu nak bertahan. Lagi pula lawan kedai besar yang ada promo, troli selesa dan penghawa dingin. Tapi sebalik pandangan macam tu, kedai Aceh buktikan yang diorang boleh. Diorang bukan saja bertahan, tapi siap conquer market kedai runcit dengan cara yang orang tak jangka. Rahsia kejayaan kedai Aceh sebenarnya senang je. Harga murah, stok cukup dan layanan yang baik dengan pelanggan. Tapi itu bukan saja yang buat diorang berjaya. Kedai Aceh ada cara tersendiri yang buat pelanggan rasa selesa dan setia walaupun pasaraya besar sibuk tarik perhatian dengan diskaun. Salah satu strategi kedai Aceh ialah beli barang pukal terus dari pembekal besar. Tak guna orang tengah terus beli banyak-banyak. Bila beli banyak, kos barang jadi lebih murah. Lebihan stok pula, diorang kongsi dengan kedai Aceh lain kat kawasan sekitar. Kalau satu kedai habis stok, cepat-cepat barang sampai dari kedai lain. Stok sentiasa cukup, pelanggan tak pernah kecewa. Selain tu, kedai Aceh pandai tengok keperluan pelanggan. Diorang tahu pelanggan bukan sekadar nak barang murah tapi nak senang. Sebab tu kedai Aceh ada servis hantar barang ke rumah. Charge pun murah je, kadang-kadang percuma kalau beli banyak. Pelanggan yang sibuk atau tak larat keluar rumah memang suka servis ni. Satu lagi rahsia ialah sistem hutang kecil-kecilan yang tersusun. Kedai Aceh benarkan pelanggan beli barang walaupun tak cukup duit, asalkan bayar sikit-sikit bila mampu. Bukan saja strategi bisnes, tapi juga bina kepercayaan. Bila pelanggan rasa dihargai, diorang akan terus setia. Kedai Aceh pun bijak pilih lokasi. Kedai dia buka kat tempat strategik, tepi jalan utama atau kawasan yang ramai orang lalu. Waktu operasi pun panjang. Buka awal pagi, tutup lewat malam. Pelanggan yang nak beli barang last minute pun ada peluang. Selain tu, kedai Aceh ada juga guna media sosial untuk promosi. Walaupun nampak sederhana, diorang bijak manfaatkan testimoni pelanggan puas hati. Gambar barang, cerita layanan baik, semua tu tarik lebih ramai pelanggan baru. Kombinasi harga mesra poket, layanan mesra dan servis tambahan buat kedai Aceh jadi pilihan walaupun ada pasaraya besar kat sebelah. Dengan strategi macam ni, kedai Aceh berjaya bukan sebab diorang lawan pasaraya, tapi sebab diorang faham keperluan pelanggan. Kedai Aceh bukan sekadar jual barang, diorang jual kepercayaan, kemudahan dan pengalaman. Itulah kunci kejayaan yang buat kedai Aceh terus bertahan walaupun pesaing nampak lebih besar. Persatuan Aceh yang luar biasa. Petang tadi, Abang Wan ada pergi kedai Aceh berdekatan dengan rumah Abang Wan lah. Waktu tu, Abang Wan tengok dia punya minyak masak dekat kedai dia memang banyak. So, Abang Wan pun macam rasa pelik lah. Takkanlah kedai runcit jual minyak masak sebanyak macam tu. Jadi tergeraklah hati Abang Wan ni nak bertanya dengan staf dia. So, staf
Andri kata minyak masak yang banyak ni bukan hanya kedai dia saja yang jual, tetapi dia orang punya sistem akan ada toki-toki kedai runcit lain yang ambil sama-sama dengan dia orang direct daripada kilang. Sebab bila kita nak ambil direct daripada kilang, akan ada kuantiti yang telah ditetapkan oleh kilang. Contoh, nak ambil minyak masak daripada kilang kena ambil 2 pallet. So dekat situ kedai-kedai runcit Aceh yang lain ni toki-toki dia akan connect. Macam kedai ni mungkin ambil 10 kotak, kedai ni ambil 20 kotak, kedai ni ambil 30 kotak. So diorang bersatu. Jadi dekat situ Abang Wan terfikir, kenapa kita sebagai bangsa Melayu tak boleh menumbuhkan persatuan macam tu? Contoh macam dalam bidang bakery, kita boleh ambil butter direct daripada kilang, kita boleh ambil tepung direct daripada kilang. So dekat situ Abang Wan terfikir, adakah kita sebagai bangsa Melayu ni hanya untuk kaya sendiri saja? Sedangkan kalau kita tengok di Johor Bahru, kedai-kedai runcit banyak dikongka oleh orang Aceh ataupun berbangsa Aceh. So dekat situ apa komen diorang? Kita yang salah yang tak bersatu ataupun diorang yang betul sebab bersatu? Cuba komen. Ni aku nak marah ni. Aku kena tipu baik. Aku pergi kedai Aceh, beli Colgate. Bila aku tengok betul-betul beli kan, masih dalam toilet tadi, aku tengok barang ni bukan barang Malaysia baik. Ini barang daripada negara diorang tau. Tak silap aku ni, dia bawa masuk sini, dia jual dengan harga RM8.50. Kalau tak percaya kan, korang kalau tak percaya lah. Okey ni dia ada tulis Colgate China. Okey, produksi oleh China, diimport oleh Indonesia. Jadi aku keliru sebenarnya. Aku keliru tengok Colgate macam ni, main beli je lah kan. So aku tak, bila aku baca detail apa semua, kenapa dia punya bahasa Indonesia kan. Bangunan haram kedai Aceh di bahu jalan. Deretan bangunan kekal di kiri dan kanan reserve jalan ini didirikan oleh warga asing sebagai tapak tempat perniagaan mereka. Ini adalah jalan kampung, satu lorong 2 hala di Taman Nora Ulu Tiram. Jalan utama bagi laluan menuju ke beberapa lokasi taman perumahan dan kilang. Laluan di jalan ini akan menjadi lebih sempit bila mana para pelanggan parking kenderaan mereka di hadapan kedai hingga hampir di tengah jalan. Saking ketar-ketirnya, mereka sampai mencari-cari kesalahan para perantau Aceh seperti letak toko di pinggir jalan hingga produk. Nah, gimana? Buat teman-teman warga Indonesia yang ada di Malaysia, benar kan? Dan pasti pengalaman teman-teman semua, khususnya pekerja migran Indonesia yang ada di Malaysia, TKI Malaysia, pasti sudah tahu lah gitu kedai Aceh gitu ya. Dan yang menjadi ini kan banyak warga Malaysia itu iri dengan kedai-kedai Aceh ini. Banyak yang kedai-kedai besar ataupun warung-warung yang besar, toko-toko besar gitu, dengan diskon yang besar-besaran, rahma, kata diskon itu rahma gitu ya teman-teman ya. Banyak juga, tapi nggak bisa mengalahkan kedai Aceh yang kecil gitu ya, tidak bisa gitu ya, bahkan dari minyak segala macam gitu ya. Dan juga yang pengalaman unik saya di tahun 2014 apa 2015 gitu lah ya teman-teman, 10 tahun yang lalu lah gitu ya. Sempat 2013 kalau nggak salah, itu saya kan waktu itu masih kuliah di Open University di Malaysia gitu ya teman-teman ya. Di sana yang lucunya ada, saya kan beli rokok di kedai Aceh gitu. Kebetulan saya itu mau ujian semester gitu kan, semester pertengahan lah gitu, bulan Juni lah gitu 2013 ya. Saya beli rokok, saya ini bisa merokok sambil jalan di jembatan Angsana Johor Bahru. Mungkin teman-teman ada yang tahu Angsana Johor Bahru? Di sana banyak jualan sate Padang, sate Madura, terus gado-gado dari Indonesia, rendang juga ada semua di sana teman-teman ya. Bagi teman-teman yang di Johor kalau pengen masakan Indonesia. Dan ini dia asli masakan Indonesia, karena yang bekerja situ rata-rata orang Indonesia gitu ya teman-teman ya. Nah, pas saya menyeberang di jembatan penyeberangan JPO, jembatan penyeberangan orang yang ada di Angsana, itu kan ada jembatan penyeberangan jalan lah gitu ya. Saya dicegat oleh 2 orang polisi Malaysia gitu atau PDRM gitu. Dia ngeliatin rokok saya, baru saya isap 1 batang gitu ya. Saya isap 1 batang, saya ini langsung digeledah. IC katanya, saya tunjukin lah permit dengan paspor saya gitu ya teman, yang dari kilang gitu kan. Dan diceknya, awak tahu ini rokok apa, ini rokok haram, dia bilang seperti itu.
awak kena saman, awak kena bayar 50 ringgit satu batang katanya. Wah, padahal saya kan baru isap satu batang gitu teman-teman. Bayangkanlah di rokok itu, rokok LA kalau nggak salah itu, isinya kan ada 12 batang gitu. Bisa teman-teman kalikan aja, saya isap satu batang dan masih ada 11 batang lagi gitu kan. Kalau dibayarkan 50 ringgit, 11 kali 5 saya pikir, wah 550 ringgit, wah besar saya pikirkan. Jadi saya debat-debat lah, saya bawa-bawa lah teman saya yang dari kedutaan gitu kan. Jadi saya jelaskan, awak beli dekat mana? Nah kalau tuan nak tengok saya beli dekat kedai mana, jom saya belikan rokok, biar saya yang bayar rokoknya. Saya bilang seperti itu. Saya ajaklah dia ke kedai Aceh, tapi dia nggak mau geng masuk ke kedai Aceh geng, itu ya kan, takutnya dia kan. Saya ajak dia dan saya belikan rokok 2 bungkus, rokok yang sama gitu saya belikan 2 bungkus. Kebetulan saat itu harganya 3 ringgit 50 sen, saya belikan, saya bagi. Nah ini Cik, diam dia kan. Kalau mau tangkap saya silakan tangkap orang yang di kedai Aceh, tapi apa dia nggak berani ya teman-teman ya. Itu pengalaman singkat saya di Malaysia gitu ya teman-teman ya. Gimana menurut teman-teman? Silahkan komentar baku hantam di kolom komentar. Mungkin itu saja video singkat dari saya dan sekilas pengalaman saya di Malaysia. Kalau teman-teman ada pengalaman di Malaysia, silahkan komentar di kolom komentar, tulis pengalaman kalian dan juga buat pagar gitu, tanda pagar hashtag gitu, mantan TKI Malaysia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas geng.